Merhabalar, örgü anneme hoş geldiniz. Bugün sizlere yine her mevsim kullanabileceğiniz güzel bir örnek hazırladım. Örneğimize yakından bakalım. Bu örneği dilediğiniz her türlü örgünüzde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yine oldukça zarif olan örneklerden biri. Örneğimizin arka yüzünün görünüşü de bu şekilde. Bu arada örneğimiz 12 ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben size anlatım yaparken yine örnek üzerinde göstermek istiyorum. Şöyle 3 tam motif üzerinden anlatım yapacağım. Bunun için 36 ilmek artı 2 de kenar ilmeği olmak üzere toplamda 38 ilmek üzerinden anlatıma başlayacağım. Dilerseniz örneğimizin yapılışına hemen geçelim. Örneğimizin ilk sırasında kenar ilmeğimi aldıktan sonra 2 tane düz örüyorum. 1, 2. Arkasından 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ve şişimi bir defa doluyorum. Buraya kadar örmüş olduğumuz kısım örneğimizdeki bakın buradaki yarım motif için. Yarım motiften sonra bir tam motife geçiyoruz. Bir tam motif için 1, 2, 3, 4, 5 tane ters örüyorum. Şişimi bir defa doluyorum. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Arkasından 3 tane düz ve 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ve şişimi aksi yönde bir defa doluyorum. Buraya kadar bir motifi bitirmiş olduk. İkinci motifimiz için yine 5 ters. 1, 2, 3, 4, 5. Şişimi bir defa doluyorum. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. 3 tane düz. 1, 2, 3. 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ve şişimi yine aksi yönde bir defa doluyorum. İkinci motifi de bitirmiş olduk. Buradan itibaren diğer yarım motifi örmeye başlıyoruz. Hemen örneğimizin kenarındaki. 5 tane ters örüyorum. 2, 3, 4, 5. Şişimi bir defa doluyorum. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Ve bir tane düz. Kenar ilmeği. Örneğimizin arka yüzünde ve ikinci sıramızda bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ve örgü boyunca da örneğimizin arka yüzünü ters olarak öreceğiz. Örneğimizin ön yüzüne ve üçüncü sıramıza geldik. Bu sıramızda kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir tane düz örüyorum. Ve 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Arkasından yine aksi yönde doluyorum. 2 motif arasında bir önceki sırada 5 tane ters örmüştük. Şimdi 7 tane ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şişimi yine doluyorum. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir tane düz ve 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Yine aksi yönde doluyorum. 2 motif arasında tekrar 7 tane ters örüyorum. 1, 2, 3,
4, 5, 6 ve 7. Şişimi doluyorum. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir tane düz. 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Yine doluyorum. 7 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şişimi tekrar doluyorum. Sonda kalan 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Ve kenar ilmeği. Arka yüzümüzü yine ters olarak örüyoruz. Örneğimizin ön yüzüne ve 5. sıramıza geldik. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Şişimi aksi yönde doluyorum. 2 motif arasında 9 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Buradaki üçgen motifi tamamen kapatacağız. 9 tersten sonra şişimi doluyorum. Bakın burada 3 tane düzümüz var. İlk düzü örmeden sağ şişimi alıyorum. Arkadaki 2 düzü sağa doğru kesiyorum ve örmeden almış olduğum ilmeği şişimin üzerindeki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Burada üçlü bir kesim yapmış olduk. Şişimi tekrar aksi yönde doluyorum. Yine 2 motif arasında 9 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Yine şişimi doluyorum. Üçgen motifimizi kapatmak için ilk ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum. Arkadaki 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Yine örmeden aldığım ilmeği şişimdeki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Ve şişimi yine aksi yönde doluyorum. Tekrar 9 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sonda kalan bir düz ilmeği yine düz olarak örüyorum ve kenar ilmeği. Arka yüzümüzü yine ters olarak örüyoruz. Örneğimizin ön yüzüne ve 7. sıramıza geldik. Bu sıramızda haroşalarımız ile üçgen motiflerimizin yerini değiştireceğiz. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3. Doluyorum. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Üçgen motifimiz için. 3 tane düz. 1, 2, 3. 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ve yine aksi yönde doluyorum. 2 motif arasında yine 5 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Doluyorum. Üçgen motifimiz için 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. 3 tane düz. 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ve yine aksi yönde doluyorum. 2 motif arasında tekrar 5 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5. Doluyorum. Üçgen motif için 2 ilmeği sola doğru kesiyorum.
3 tane düz. İki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Şişimi yine aksi yönde doluyorum. Sonda kalan 2 ilmeği ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeği. Arka yüzümüzü yine ters olarak örüyoruz. Ön yüzde ve 9. sıramızda kenar ilmeğinden sonra 4 tane ters örüyorum. 1 2 3 4. Şişimi doluyorum. Yine üçgen motif için 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir tane düz. 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Yine şişimi aksi yönde doluyorum. İki motif arasında 7 tane ters. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Şişimi doluyorum. Üçgen motif için yine 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir düz. 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ve doluyorum. Yine iki motif arasında 7 tane ters. 1 2 3 4 5 6 7. Şişimi doluyorum. Yine üçgen motife geldik. 2 ilmeği sola kesiyorum. Bir tane düz. 2 ilmeği sağa kesiyorum. Ve şişimi yine aksi yönde doluyorum. 3 tane ters. Ve kenar ilmeği. Arka yüzü yine ters olarak örüyoruz. Ön yüzümüzde ve 11. sıramıza geldik. Yine bu sıramızda kenar ilmeğini aldıktan sonra 5 tane ters örüyorum. 1 2 3 4 5. İpimi doluyorum. Artık üçgeni tamamen kapatıyoruz. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Arkadaki 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ve örmeden aldığımı şişimdeki ipin üzerinden atlatıyorum. Aksi yönde doluyorum. İki motif arasında 9 tane ters örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Şişimi doluyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum ve örmeden aldığımı üzerinden atlatıyorum. Tekrar şişimi aksi yönde doluyorum. İki motif arasında 9 tane ters örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Doluyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. 2 ilmeği sağa kesip örmeden aldığımı üzerinden atlatıyorum. Şişimi aksi yönde doluyorum. Sonda kalan 4 tane ters. 2 3 4 ve kenar ilmeği. Arka yüzümüzü yine ters olarak örüyoruz. Arka yüzümüzü ördükten sonra örneğimizi önlü ve arkalı olarak toplamda 12 sıra örerek bitirmiş olduk. 12. sıramızdan sonra yine en başa dönüp örneği tekrar baştan kuruyoruz. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.